Jangan. Dah. Ya. Welcome back to my channel. Kembali lagi di videonya Muhammad Ataki Hidayat. Siang semua, apa kabarnya? Semoga kita semua baik-baik saja ya teman-teman. Lagi mau beli apa, Dek? Pulang undangan dipalak, minta beli mainan. Bu, robot yang biru itu berapa, Bu? Tuh. Alah, jorok kali katanya. 25, Kak. Dah, udah dapat. Kita unboxing mainan yang kita beli di acara pesta tadi ya teman-teman ya. Kalau unboxing harus sama kakak, karena Taki belum bisa dia unboxing sendiri. Apa itu, Kak, bendanya? Tayo. Tayo, mobil Tayo ya. Oh, Gania warna merah ya. Kalau pergi undangan selalu kena pajak reman Bunda ya sama Taki ya. Apa namanya? Unboxing dah, kata kayak gitu teman-teman. Gimana bilang unboxing, Dek? Oh, unboxing mainan teman-teman katanya. Kita buka ya teman-teman ya. Buka teman-teman. Kita buka. Selalu kena pajak reman Bunda ya. Besok-besok masuk pergi undangan lagi ya, ikut Bunda ya. Kena pajak reman aja Bunda kok pergi undangan. Oh, Tayo. Besar ya mobilnya ya teman-teman ya. Ya, kita ini gambarnya. Ada jari. Oh, ada stikernya teman-teman. Kakak bantu pasang stikernya di mobilnya ya teman-teman ya. Ikutin terus teman-teman ya. Sebelumnya teman-teman jangan lupa subscribe dong, karena subscribe itu gratis. Subscribe, like, dan komennya, dan share video ini sebanyak-banyaknya teman-teman ya. Taki bisa pasang ya? Nggak bisa kan? Kalau nggak bisa biar kakak aja lah, kasih kakak sayang.
Padahal sama teman-teman. Nengok nih, udah pernah kita beli juga nih bus. Nih ya busnya nih ya. Sama. Belinya di acara pesta juga teman-teman. Bunda asal bawa Taki pergi undangan selalu kena palak sama Taki. Ketawa dia. Iya, biar kakak pasang ya. Itu namanya stiker. Itu Tayo, Gani. Kalau warna merah Gani. Warna apa itu Taki? Taki warna apa itu? Biru. Betul yang Taki pegang. Yang warna yang kita beli tadi. Oh, merah. Oh, tahu Pak busnya. Oh, Wan. Iya. Udah siap ya kak ya. Coba lihat dari dekat kak. Sekian dulu ya teman-teman. Udah siap dipasang stikernya di mobil Tayo. Sekian dulu untuk video hari ini teman-teman ya. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Sampai ketemu lagi di video Taki selanjutnya. Assalamualaikum.